Manipud iti MPBC Drama Production Center ken daytoy nga istasyon. Maisagot kada kayo tinaduma-duma nga istorya, anaadaw manipod kadagiti bersikulo a mabasa iti nasantuan a libro. Ngarod, tunggal madanon ti kastoy nga oras, kadwaan da kami babaan ti panagdengegyo kadagiti radyoyo. Kat imdengan nyo ti tunggal pasat dagiti patangatang mi nga istorya kada kayo. Tababaan dagitoy apakasaritaan, makaagsaw kayo iti nainbag nga adal ken sorsoro. Pauluan tayo daytoy a programa iti Dalan kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Salmo 46, versikulo 1. Ti Dios ti kamang ken pigsa tayo, si sasagana at tumulong iti nariribok at tiyempo. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan kinapudno ken biag. Siya tinang makeup ka ni Manang mo idirabi Isa na nga ba kiti beauty contest? Kasta ka di? Oo, apya kasta saan ka anaragsak a beauty queen ni Manang mo. Nakalintitay mo tarupam. Kasano, ikumparadak manan ka ni manang ko. Apay kano asa anak anapintas. Apay kano alugpap ti agong ko, etc. etc. Sige, katawaan nakpay. Insultuan nakmutan. Sana bale, tanasing-singpot kamot ngayon ni Manang mo. Umanay mo't siguro dahito apakonsuelo kang ka, ha? Okay, come on. Cheer up! Apay, napanam. Apay nga itakalaang ha, Mary. Napanak lang nagpaserok city project ko, manang. Agluto kan. Si kakumamot ton adapay aramidak a project ko. Sige, agreklamo ka tay pulong ka kinidati. Apay nga tana nga ba iti beauty contest? Idinto ta nagsadot kamot iti balay. Kayat mo, ipatrabahom amin kanya. Gaputa na pintasak. O ala, ingkagluton. Makauma kayo. Ar-aramidan dakmutan at agabo diti balay. Anay ko. Inayadan ba't ang agasan ti sugat ko dito'y rupak? Apay ayang amin asaan mo amaliklikan ti gulo. Pirjam day tarupam. Gaganga iti gwapo Pagiin nagawan dagiti chicks. Naamuan dagiti boyfriend da. Day takat. Anay ko. Anya kayo matan manang. Kanayon ka kasta. Pumangit kan Di yu pigsan ti agsaw. Mangag ni daddy. Sermonan naktumanen. Nasaya at numangag na, tapnoong tan na ka. Daddy, adto yan ti kanan nyo. Ne, intuludan nakpailaan. Umayak la kuman mga ni di kusina. Mga maulaw kayong tumanan. Malay, iparabaw mo lang hindi talamisaan. Ta siya kuntimangan. Daddy, Kita umday ta trophy ni Manang mo at Jenny. Isumanan tinapili kas beauty queen dito lugar tayo. Daddy, anak ka di ka ni Mami? Mary, ani aglasi ti saludsod dayta. Ngamin, kada kami nga kakabsat. Siyaklaong ti pangit. Saan ka ngagsawi ti kasta, Mary? Apay kumapagtuwa-tuwaam, no anak da kay ti day di mamim. Karupropam day di mamim. Nakitam ka din ti ladawan na. Siyak samot ngamin ti makagapo. No apay anatay idi niya naknak ni Mami. Saan ngagpayso dayta? Saan mo apanunutan na kasta ti napasamag? At sakit day di mamim iti puso. Kat idi pinagpili dagiti doktor, no asino kada kayo't agbiag. Sika ti pinili ng agbiag. Kasta ka di, Daddy? Kinsan mo panunutan na nalaat ka? Karuprupam day di mamim. Tandaanam kumadayta. Anyangay. Nakamulagat kamatlat taditan. No nakaluto kan, ingka ituludan ti kanan ni Daddy ijay silad na. Inikakon, senyorita. Tagkusilap pa.
Day talag cellphone tar aramidom. Mary! Mary! Apay manong, Yawatan nakman iti danom. nagasidag mo ti pangalaan nyo iti danom. Di mo makita ya, limtag ti rupak. Makapagnaka mo ta. Ingkakit din. Nalami is adanom te kayat ko. Daddy, naibusan ti katas ni baby. Mabalin ka diti umutang pay lakada kayo. Apay, saan ka di nga gipaw-paw ita amana? Ay, Kunak man nukalpasan ang makapan iti Dubai. Kat agipaw iti kasapulan ni baby. Saan ka di adayta tinagsaritaan niyo? awanen komunikasyon mi. Anya? Panagkunak. Addan sa bali a babae iti biyag na. Siyaklatan ti mangisaksakad iti panagdakkal ni baby. No dimngag ka kumalahang kadag iti pamagbagak iti. Ngaganad ka kadag iti lalaki. Ngagadal ka ana imbag. Saan kumakasta tinagpanagam? Ngam inununam tumat ngamin tinakirelasyon. Uy, friend, tara Sam, ang mga numaladaw tan iti training ta. Nabanno ka nagtrabaho iti balay mi. Iso sa anak sana makapagna. Isumot lagam analadaw ka Tapi nagtrabaho da ka manin dagiti senyorito. Ken senyorita kakabsat mo. Diyak kumakayat apanawan ni daddy. Yes ko namon itinabayagan nga bagbagakan ka. O sige, go. Okay, mapantapay mo't agpakada iti trainer ta Jenny, nangkatugaw ka matlatta dito eh. Ta, anya ko matikayat mo nga ramidak. Ingka kumamat agluto Your oray mo kadimanen kan ni Mary? Hay, madadaal dagiti kaman manicure ako ko. Kan may sa, masadutak at umakder. Kasanon ti biyagyo, no awan ni Mary dito'y balay. Tapapanan na. Mauman to kada kayo. Ay nasaan nga agbyag no pumanaw dito'y balay day ang babae. Ay, pudno gayam ti ipulpulong na nga aramiden nyo akatulong dito'y bukod na ang balay. Siyak a beauty queen, paglinisam. Sana mapasamak data. Awan serbiti kina beauty queen mo no sadot kamat. Ay na, nagsaudi single mother. Anya? Amukon, insukat na kadya ama ti anak mo. Nabasak ijay Facebook. Anya? Awanan ti may sikretong kanya. Chismosa. Iso asaan nakakal kalabanan manang. Amukon ti background mo. Mary! Ayan mo! Mary! Adda ijay silid ni daddy. Ayaw man. Mabisina kon. Ay na, sursuruam ti agluto. Tapanag ko na, pumanawan ni Mary. Anya? Agpakpakadakin ni daddy. Kuna na siguro. Nalaka, ti umadayo. Palubusan dak apumanaw daddy. Kayat ko apanagnakan ka dagiti kakabsat ko akabaalak ti agbyag, iti bukod ko akabaalan. Mary, di ka kaya't apalo Pangaasi yu daddy, tapalubusan dak. Ado dagiti panag akayat ko ama diskobre. Amok, mabalinak ng agbaligi. Oy Mary, sakbay apumanaw ka. Mabalin ka ding agluto ka pay. Nagturad ka mata na pumanaw, Mary? Di mo kadiam mo anarigat ti umadayo iti pamilya? Nakapagdesisyon akon. Agluto ka pa'y nga rod. Nakatugaw kayo laang dita. Apaya saan kayong agluto? Anya, klase na song bateta. Ipulong ka kini daddy. Oy, si ka Mary Agruam ka na. Mapana kon. Na, Nagtangsitan. hoy, agsubli ka dito'y Mary. Bayamon. Agsublin tumot ang inton agrigatan. Oh, girl. Pwede ka matagtagali. Mahom-hom si kaksan. Anya? At dato pa lang dito bus? Mahom-homesick ka? Itaap lang amin nga umadayo. Ay na, mayroam ka to. Ano ti mapasamak iti biyag mo na daka lang iti palayo? Kontento ka kadilaan nga na para luto, ken para dalos dagiti kakabsat mo? Ay, saan Kayat ko ti bumatnam. O, matlagayam. Saan na mapasamak dayta na og talinayid ka iti palayo? Mamati ka kanya. At ay tanti konduktor. Alan, isagana mo ti pamasahem. Nalpasa ko na nagdalos.
Si kamoten ti agluto, Jenny. Apay, nakita mo na nagluto Apay akas ta ti sungbat mo. Mano tayo dito'y balay. Isungag ti tinulong tayo iti trabaho. Amo mat asa anak ka na iruam ngagtrabaho. Idi dayta. Idi adda pay laang dito'y balay ni Mary. Ngam ita taawanan. Nasken asursurwam ti agtrabaho. Oh, apay ati malikod ka. Agluto ka. Mapanak makipangan ijay ayan ti barkadak. Makaammo kayo iti biyagyo. Awan serbiti kinapintas na. Tawan mo't modo na. Adonis, saan ka matan nga awit dito'y balay? Daddy, sana kon nga ubing nga basit. Agawid ang ano kayat ko? Mariribo ka naklain. Tadamag ko sa bali manan ti babae nga ikabkabalay mo. Hindi daddy mat. San arumbang apakariribukan nyo day tabanag? Baruak. Gagangay lang day ta. Adonis, saan arumbang nga naduma-duma ababa iti ikabkabalay mo? No nauma ka, panawam latan. Anya ngay nga rod, kat gwapo mo tayo anak yo. Imalak ka na kayo, daddy. Kun may sa, babae mat dagiti umasidag kanyo. Narigat mat ano sakti umadayo. Sabali nga na talaga ti gwapuan niya, daddy. May salaan ti babae nga inayat ko. Awan ti sabali, no saan aday di mami yo. Diyak pinagay-ayaman dagiti babae akas itar aramidam ita. Isong isardang mo day tangar aramidam, Adonis. Saan nga aramid ti Kristiyano day ta? Oh, girl. Manon atawon ti napalabas. Nagbaligi ka ita ni tibiyag mo. At bukod mo ang pamilya. Kin takalan ti balay mo. Oh, kita am day ta abaligin. Imbag raket din, ta sa anak unay anapintas, akas kadagiti kakabsat ko. Sa anak ko maanaadan iti karit, iti biyag. Kumusta mat nga tandag iti kakabsat mo, girl? Ni Jenny, a beauty queen ni Jay lugar yo. Kan, di kabsat mo a single mom. Agawid ak ijay lugar mi, tapno bisita ak ida. Kan kang ronaan na, tapno mapan ko aywanan ni daddy. Amumatan, lakayan, iso nga adun ti sagubanit na. Ay na, naimbaglakit din tasan kalata nagbalbaliw. Si kalata ti sigod a Mary ana amok. Dagiti nyamin daduma nga amok. Gaputa adon ti kwartada, gaputa nagbaligidan iti biyag. Ay, malipatan den ti pamilyada. Apay ko mga aramidak day tangay. Talyawak lata, dagiti naganak kan kakabsat ko. Uray anya pa'y ti baligi ang magunod ko. Mary, anak, maragsak anak, tasaalangan nga iti telepono ti pagsarsaritaan ta. Wan a daddy, nawaya itan ti oras kan panawon ko nga umay mang bisita kada kayo. Tasyak itan ti head iti opisina mi. Kasta ka de. Naipromote ak daddy. Isa ka na yun kayo na mabisita. Wan gayam, ado ti ginatang ko apara kada kayo. Kan, adamot tan wheelchair yo. Maragsak anak ko. Laglagi pa, kasapulan mo dagiti kakabsat mo ti tulong. Ni Jennifer, nakakaas iti panagbiag na. Kalpasan na simurot iti irresponsable a lalaki. Kasta ka di, daddy? Tulungam ko maida, anak ko. Ni manong mo nga, Adonis. Nakabalot ita. Gaputa indarum dagiti babae alino ko na. Kanayon ko nga ibagbagakan ko na adi nalukwan dagiti babae. Gamsan apulos adimngag. Bayan nyo, tapno masuruan iti leksyon. Barang iti daytapan na kaibalod na, isumot tan timang pabaliw kan kwa na.
Ay, imbag ka pa'y ading ko, maya tibiyag mo ita. Ay, agrigrigat sa langan tibiyag ko, agingat bumaketak. Saan ka ngagsaw iti kasta, manang? Tulungan kayo. Agyaman na kading ko. Saan ka amadanagan? Tas siyak ti mga yuwan ka ni daddy. Di mo ko mabaybayan ni daddy, manang. Kat ituloy kayo asuportaran, uray anya pa'y ti mapaspasamak. No addaman dagiti banag itibiyag tayo, asan tayo ang magustuhan? Saan apanno sa ti Diyos dayta kada tayo? No di ket wagas na laeng, tapno ad-addapay at tumibker ti pamati tayo ken kuana. Papagayam ditan tinagibusan ti maysapay apakasaritaan, ana itampok dito'y programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Iti direksyon Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami ti inkay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.